Hâ bhai, shipe dingbu do. Wart mal, do drüben. Weiter in die Versorgung. Affirmative. Mit die schnellen Panzer. Armor here. Where do you want us? Sir. Wobei, so schnell sind die nicht. Wart mal, wie schaut denn aus da rum? Is er da irgendwo? Gut, da is er nicht. Da is er sie. Der is ja doch irgendwo. Da hinten. Absolutely. Bumm, da is er. We're on it. Alter. Orders confirmed. Die dumme Sau. Hat sich da versteckt. Righto. Okay, Mann. Orders? Ich greif mal. Truck ready. Hab ich da Versorgung schon, oder? Right away. Ich weiß, die Herrschaft noch. Oben da. We got you. Gibt einen Großangriff. Bei meinem Bomber hab ich auch noch. We're flying high. Hau rein, du. Wenn er so weit kommt. Ich glaub, so weit kommt er gar nicht. Artillery here. Yes, Commander. We're in the mix. Bumm, das wird grässlich. Voll. Here. Roger that. Ob's was gebracht hat, ist die andere Frage. Warte mal, das kann ich auch. Yes, sir. We're out of here. They're in the war. Freunde der Nacht, wieder da. Wer ist da? Ach so. Oh, warte mal. Schwerer Panzer. Yes, Commander. Der Tiger 2. That enough? We won't fail. Ich hab eine Schweißgruppe, die. Orders confirmed. Kumpel, geh mal in Deckung. Der Tiger 2 frisst die. Yes, Commander. In position. Yes, sir. Waiting for orders. Ausgenommen. Out of order. Zhumref. Hey, do numme drin. Roger that. Like fish in a barrel. Infantry eliminated. Orders confirmed. Gepanzert. Muss ich nicht lassen. Waiting for orders. Ready for action. Waiting for orders. Wait your command. Ready for action. Come again. Saddle up. Roger that. Indians are war. Alter, hinaus. Ready. Armor here. In position. Get some shells. What are the orders? Kill at My loaded. Good shot. Haben wir Panzerabwehrwaffen? Ready to advance. Where do you want it? Orders? Attack! Here. Sir. Roger. Okay. Artillery here. Yes, Commander. Yes, sir. Where do you want it? Okay. Yes. Wie krieg ich die kaputt? Kann man die verrotten? Armor here. That armor is thick. Zu stark gepanzert. Waiting for orders. Can't shoot through that. Ja, bescheuert, oder wie? Yes. Roger. Yes. Affirmative. Artillery position, go. Waiting for orders. Ich hab keine Waffe, womit ich den bekämpfen kann, oder wie? Here. Alter, was hab ich denn noch? Bleib mit der Panzerabwehrkanone. Artillery position. Doch, nur zu. Go, go, go. Yes. Your orders? Orders? Sir. That's a negative. Oder muss ich grad erobern? Komm, setz mich rein. Orders? Come again? Mann, ich kann nicht verlängert werden. Roger that. Vorsicht, hauen Bombe drüber. Yes? Come again? Weil die reichten direkt. Armor here. Aber Yes, sir. Ich hol die Deckung. Kann gleich ein bissel grätlich werden. Infantry tank. Orders? Orders? Oj, le dukk is wicket. Come again. Yes? Roger. Jetzt krieg ich diese dumme Maus nicht klar. Wo denn jetzt? Where do you want? Righto. Saddled up. Roger that. Victory! Your orders? Ich flieg wieder heim, gell? Da wollt ich bloß. Going home. Infantry. I'm on it. No can do. Acknowledged. Die Panzerfabrik erobern. Was soll ich da erobern? Das Gebäude. Here. On our way. Sir. Scheiße, die Maus schießt. Right away. Let's get some ammo here. Affirmative. Jetzt fahrt dieser Depp da rum, schön, schön, kurz und klar. Und ich kann ihn nicht bekämpfen. Ready. Okay. Your orders? Oh Gott. We got you. Where do you want us? Ready for war. Yes, sir. Battery. We're already moving. We're flying high. What are the orders? We're on it. Ja, Mausi, wie schaut's denn aus? Geht immer kaputt. Ich hab nichts aus, schön. Ready for war. We're on it. Yes, sir. So, jetzt rattert er die Enrotten. Die Maus kommt. Ready to advance. Righto. Oh Gott, wo treibt der? Saddled up. Launcher reporting. On my way back. Erfüllt, ja, Gott sei Dank. Buam, wir haben's. Mit Mühe und Not.